السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ووالاه. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. أصحاب الفضل والكرم، para ulama, para masyayikh, para kiai, asatid, para tokoh, para seppo. Sè sanget bhâdhân kaulâ hormati jhughân sadhâjâ para rabu, para pamiyarsa. Sè bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu tanpa mengurangi rasa ta'zim bân ihtiram bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan. Para pamiyarsa sè walaupun ta' hadir dâ' tempat ka'dinto, tapè mungkin lagghi' bisa memantau sowara bhâdhân kaulâ lèbât sound system sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Kita banyak bersyukur dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ limpahan karuniyaèpon sè sekaligus menjadi nikmat dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Bisa rabu dâ' tempat ka'dinto, berarti kaulâ bân sampèyan nèka teppa' menikmati sèttong nikmat sè dhâddhi ghustèna kanikmatan. Dhâddhi kanikmatan nèka bâdâ ghustèna kèya. Artèna bâdâ katowana. Sè ghustè panèka bâdâna neng è dhunnya, bâdâ jhughân neng è akhèrat. Ghustèna kanikmatan dhunnya panèka napa? Sehat. Èngghi, sehat. Bhunga napa bhunga andi' kasehatan, Bu? Maka emma bhunga sampèyan nèka andi' kasehatan bân andi' pèssè. Èngghi, bhender. Alhamdulillah, berarti sampèyan nèka pèkkèranna normal, Bu. Sampèyan nèka bhân-arè-bhân-arè sè èbâng-tabâng nabâng sehat napa nabâng pèssè? Sabbhân arè sampèyan nèka sè lako bâdâ è dâlem pèkkèran panèka napa pèssè napa sehat? Bâdâ sè jujur, bâdâ sè bhender. Èngghi. Jawaban sè jujur ta' bhender, jawaban sè bhender ta' jujur. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa dibuktikan, para jamaah, bahwa kesehatan panèka jauh lebih berharga, jauh lebih nikmat, jauh lebih ngontongaghi ètèmbhâng bân sakadâr andi' pèssè. Sampèyan sehat kèng ta' andi' pèssè. Nyaman ta' nyaman? Napa? Ta' saè. Èngghi ghun sehat malolo. Mella nèka tadâ', mella nèka tadâ'. Ih. Ta' nyaman mon dhingghâna bhender ta' nyaman. Tapè ompamana sampèyan nèka andi' pèssè kèng ta' sehat, bâ' nyamana. Sampèyan nèka èberri'na pèssè 100 juta, kèng sampèyan mencret terrosan. Kenceng sampèyan? Ta' kenceng? Sampèyan mencret sabulân bhâi, insyaallah ngèt-kèt pon. Ta' karè tolang, ah. Èngghi napa èngghi? Sampèyan ta' bisa ajhâlân, bhunten. Sampèyan andi' mobil ghântheng. Kèng mencret. Èngghi. Entar kanto ta' kèra, bhunten. Masa' pas entar ka kompolan nèko, mon tako' mencret. Èngghi napa èngghi? Mon sanèka sampèyan ta' mencret panèka ontong napa bhunten? Nè'mat napa bhunten? Asokkora napa bhunten? Tapè sokkor sampèyan tè-mèttè mon ghun èparèngè sehat. Èngghi. Coba sampèyan nèka pas langsung ghentossaghi cèthagghâ panèka pèssè 100 juta èko, can. Oh, alhamdulillah. Komo' pasokkor, èngghi napa èngghi? Berarti kaulâ bân sampèyan panèka para jamaah kurang pandai bersyukur dâ' ka ajunanèpon Allah atas bâdâna kenikmatan sè sanget-sanget rajâ, jauh lebih besar harganya daripada sekedar èberri'in pèssè jung-bânnya'an, mobil mewah, roma tingkat megah, bân laèn-laèn samacemma. Sabâb manabi ampon la ta' andi' kasèhatan, orèng panèka sè èpèkkèr ampon la tadâ' ma' kacuali ghun kobhurân. Èngghi napa èngghi? Mon sampèyan nèka mala ghâ'-ghâ'ân, la ta' bisa anyabâ'â sampèyan nèka la ghâ-tapegghâ. Èngghi? Sampèyan nèka sè palèng èkaterro è bâktona ka'dinto, napa terro pèssè, napa terro sehat? Èngghi, bhender? Sampèyan nèka nyokkorèn kasèhatan bân nyokkorèn pèssè sè bânnya' ka'dissa', sampèyan nèka komo'an sè ka'emma, Bu? Komo'an sè ka'emma? Pajhujhur. Èberri' sè molja'an bân Allah Ta'ala, ta' patè malètor. Sehat, sehat. Tè-mèttè. Tè mon andi' pèssè, wuh, 100.000, 100 juta, kowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Sampèyan mon la ghâ-tapegghâ, sè terbayang dâ' ka sampèyan nèka kobhurân. Bhender? Bhender? Èngghi. Ta' pernah sampèyan membayangkan, "Buh, mon ko' topan sakè', sakè', sakè' tabu', cèthak, segala macam sakè' kabbhi." Èngghi. Nah, mella'an kan la ta' bisa. Sè èpèkkèr bâktona ka'dissa' enten, ta' kèra pèssè, bhunten. Pagghun sehat. Èngghi napa èngghi? Begitu sehat, panèka napa sè èpèkkèrè sampèyan? Nyarè pèssè napa nyarè sehat? Pèssè polè. Rèpot manossa nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, Sayyidu na'imid dunya as-sihah. Ghustèna kanè'matan dhunnya èngghi panèka kasèhatan. Pakowat romana sè rajâ. Mon orèng la ghâ-tapegghâ la para' matèya, ta' kèra lebur polè ka romana, bhunten. Èngghi napa èngghi? Napa polè sampè' matè? Dhing la dâpa' ka kobhurân sampèyan nèka, napa sampèyan sè èkaterrowèn nèka emmas? Bhunten? Sè èkaterrowèn panèka kalambhi? Bhunten? Napa sampèyan nèka terro ka roma neng dâlem kobhurân? Napa terro mobil mewah sampèyan neng kobhurân? Napa sampèyan nèka terro dhâddhi jenderal sampèyan nèka malè bânnya' pèssèna? Bhunten? Sènga'è dhing dâpa' kassa' sampèyan nèka la ta' lebur polè ka dhunnya, para jemaah. Mangkèn jhâ' bi-kabbhiyâghi ta' kalebur ka dhunnya. Èngghi napa èngghi? Jhâ' bi-kabbhiyâghi sè lebur ka pangkat, jhâ' bi-kabbhiyâghi sè lebur ka pèssè, sè lebur ka mobil, ka perusahaan, bân laèn-laèn samacemma. Engko' dhing dâpa' ka kobhurân apa sè palèng èkaterrowèn sèngko'? Nèka kèr-pèkkèr molaè ghi' mangkèn. Polana napa? Mon mangkèn sampèyan terro mobil, mungkin laghi' bisa usaha, betul? Mon sampèyan nèka terro roma sè megghâ, ghi' bisa usaha mangkèn. Èngghi napa èngghi? Tapè mon sampèyan ghu'-lagghu' dâpa' ka kobhurân, sampèyan terro salamet, usaha dâ' remma sampèyan? Bisa? Ta' bisa, bhunten. Terlambat. Terlambat. Jhâ' bi-kabbhiyâghi, dhunnya nèka namong sakejjhâ'. Sampèyan neng è dhunnya panèka antara 70 ka 60 taon. Èngghi napa èngghi? Mangkèn pon omor bârâmpa nèka? Jhâ' po-seppo kabbhi mangkèn. Bâdâ sè 60 ghi? Bâdâ sè 60? Bâdâ sè ampon la terbayang para' matèya? Nah, tapè orèng sè ampon la omor 60 nèka pandangnga napa dâ' remma engko' sè lagghu' du malem kaangghuy odi' napa lagghu' du malem kaangghuy matè? Pajhujhur. Ghi' bhâghus sè odi'â bhâi. Jhâ' la 60 taon. Ra-kèra semma'an ka patè napa semma'an ka odi' mon 60 taon nèka? Arè bâgiyân semma'-semma' malolo rè la. Pojhur sampèyan nèka laghi' ta' èdâtengngè malaèkat Azra. Bâdâ sè la dâpa' ka sampèyan? Enten mè' entar ghun moy-namoy ka ta' sobung. Sobung moy-namoy ka sampèyan. Atau mungkin bâr-ngabârraghi ka sampèyan jhâ' sampèyan la pon ra'-para' èko. Bâdâ? Sobung? Ongghuwân? Masya Allah. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah, ongghuwân bâdâ, Ma'. Sè la ngabâlâ ka sampèyan, kèng sampèyan nèka ta' ngarasa'aghi jhâ' la marè èkabâri sampèyan jhâ' la ra'-para'. Nabi Yakub alaihissalatu wassalam adhungngèngaghi. Sakejjhâ' ghi. Nabi Yakub katamoyan orèng. Sapa orèng rè? Katon bânnèyan, Ma'. Hoibana laèn. Èberri'in dhâ'ârân ta' kasokan. Èberri'in ènoman ta' kasokan. Oh, orèng apa rèya? Mon sampèyan kan èpatadâ' ongghu, èngghi kan? Ghânèka mon la karè bâddhân malolo, pon. Berarti la tadâ' karè napa molaè ghellâ'. Anèka malaèkat jhâ' ta' adhâ'âr. Malaèkat nèka lakar ta' ngènom, èparèngè ta' kasokan, bhunten. Mangkèn, mangkèn, mangkèn. Sèra ongghun sampèyan nèka, Pa'? Kaulâ malaèkat maot. Malaèkat maot ajunan. Èngghi. Takerjhât ta' takerjhât? Takerjhât napa bhunten? Napa rambu nèka? Oh. Biyasana mon bâdâ sora'na soro-soro ambu biyasana. Nèka mon soro ambu kaulâ bâk bhunga ghi, polana bâk lesso ghi kaulâ. Kaulâ makana tellat ghi, nyo'on maaf. Ya, rèng ghi' bhuru nèka bâdâ acara dhibi' kaulâ kan. Dhuhur nèka ghi' bâdâ acara nèka compo' dhibi' dân kaulâ acarana. Makana bâk tellat ka kata dân kaulâ nyo'on maaf sè rajâ-rajâna. Oh, oke. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Yakub alaihissalatu wassalam nèka katamoyan malaèkat. Ra-kèra mon sampèyan katamoyan malaèkat, bhunga napa bhunten? Bhunga napa bhunten? Malaèkat maot? Nah? Mon malaèkat rahmat? Bhunga. Mon malaèkat maot? Tako' ghi. Èngghi sè kèng tojughân malaèkat Nabi Yakub, padâ kèya. Bâk tar-ketter, adu, adu, adu. Akhèrra èparèksanè bân Nabi Yakub, mon kèng lakaran malaèkat rè nyabut, ma' ghi' pan-masopan dâ' iyâ. Apa kèng jhât kèng entara namoy apa dâ' remma? Marèksanè. "Ji'ta za'iran am qabidan?" Ajunan dâ' ka'dinto tojjhuwânna kènto kaangghuy aziarah entar moy-namoy. Ponapa kèng nyabut erroh abdhina ajunan Nabi Yakub, malaèkat maot? "Bal ji'tu za'iran." Abdhina namong entara aziarah. Dâ' ka'dinto entar namoy. Malè kennal sareng ajunan. Duh, kalangkong manabi sè ka'dinto. Mon kèng lakaran ajunan parlo kennal bân abdhina, abdhina jhughân jhung terrowan polè kennal sareng ajunan. Sabâb ajunan kènto terro ètèp-tètèpna bân abdhina. Ponapa kènto? Abdhina andi' sèttong parminta'an kènto. Ponapa? Manabi ajunan ampon nyabut erroh abdhina pon sè ra'-para' ka'dissa', jhâ' pas langsung rabu entar nyabut ajunan dâ' ka'dinto. Oh, pas kadhi ponapa carana? Èngghi kabhârin kaadâ' jhâ' la para' sè ka'dinto. Oh, ma' saè panjhennengngan nè. Èngghi pon. Èngghi, ta' pa-napa. Saponapa kalè, tello kalè cokop èngghi. Oh, saè, cokop tello kalè. Dhâddhi jhânjhiyân bân Nabbhi Yakub ngabhârraghina jhâ' para' matèya. Bârâmpa kalè? Tello kalè. Mon sampèyan èjhânjhi'in ghâllu nyaman ta' nyaman? Bisa yap-siyap sampèyan. Èngghi napa èngghi? Mon sampèyan ompamana pas dâteng malaèkat maot, bâ'en jhâ' ghi' ta' matè mon satèya. Kèng mon sabulân aghi' matè bâ'en. Ompama ghi kan? Ra-kèra sampèyan nèka siyap napa bhunten molaè mangkèn nèka, pon? Sossa napa bhunten? Sossa. Dhâddhi empèyan nèka abhâjâng nèka jhân bhânter, èngghi? Jhân bhânter. Nè jhân bhânter mon abhâjâng nèka jhân tuma'ni. Tuma'nina. Mon rèng bhânter bhâjâng nèka bânnè kèng kabhâghusân ghi sama. Èngghi napa èngghi? Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka pas jhânjhiyân tello kalè bu nyaman. Tennang ta' tennang mon nganèka? Tennang kadâ'. Èyantos salagghuna kalagghu'na du malem ghi' tadâ', samènggu du mènggu ghi' sobung, sabulân du bulân sobung, sataon du taon ghi' sobung. Adhu. Ma' ghi' tadâ' kabhâr, berarti ko' ghi' abit sè matè rèya. Mangkana bit-abidan pas rabu polè malaèkat. Oh, ma' arè sè sabbhân, adhu, arè la ngabhârraghina jhâ' ko' la para' rèya. Kèng ghun kabhâr sè partama arè lagghi' ngaraè. Ampon kèrè-kèrè lèngghi anu, malaèkat maot. Ghulâ ta' lèngghiyâ ghâllu. Ya, bâh. Kasokanna ajunan kènto ngabhârraghina ghi' jhâ' abdhina pon la para'. Bo, bânnè ngabhârraghina jhâ' para', pon la dâpa' nèka ponapa ko'. Bo, bo, bo. Ma' sakènto ajunan. Ra-kèra èangghep curang napa bhunten mon nganè? Nah? Curang napa bhunten? Bhunten, ma'. Ma' sakènto. Carètana sanèka. Ajunan Nabbhi Yakub ampon la marè bân abdhina ka'dinto, ampon la èkabâlâ jhâ' ajunan kènto ampon la para' matèya. È bilâ ajunan sè dâ' ka'dinto malaèkat maot, jhâ' tadâ' ajunan dâ' ka'dinto sakalè. Mon ajunan dâ' ka'dinto abdhina ta' kèra kaloppaèn, polana jhâ' sè ko' èngen-angen ghânèka malolon. Bâ, ajunan kan pon la obân, jân. Oh. Terros, ya obân ngabâlâ jhâ' la para' ghânèka sampèyan Nabbhi Yakub. Bâdâ sè obân? Bâdâ? Bânnya'? Berarti la bânnya' sè èkabhârin, can pan ghi' tadâ' entar ngabhârin sampèyan. Bâdâ sè la ngabhârin ka sampèyan, berarti sampèyan nèka jhâ' patè bong-sombong, ghi kan? Mon sanèka sampèyan nèka jhâ' nang-tennang, para'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi obân dâteng ka sampèyan nèka kabâlâ, "Pa', Pa', sampèyan la para'." Sanèka artèna, èngghi? Kènga'è ghânèka, Ma', ghi? Kènga'è, sampèyan acokor, "Adhu, arè ngabhârraghi ka engko' kabbhi." La pas sabâ' neng nyan sampèyan ghi' èlem nèka, malè la kowe kènga'è malolo bân sampèyan, ghi kan? Jhân dibhendhem, kan sonnatè bhendhem, ghi kan? Kèng mon sè potè ghânèka pola mè' sabâ' kadâ' sementara, arè la ko' ngabâlâ ka engko', engko' la para', can ko'. Malè tè-ngatè, kan? Orèng nèka mon la ko' enga' ka patè, insyaallah la ko' siap malolo sè matèya. Persiapna matè nèka ibadah napa maksiat? Ibadah malolo mon la ko' enga' ka patè. Kafa bil mauti wa'idan, cokop patè sebagai orèng sè bisa memperingati. Dhâddhi orèng sè bisa memperingati, sè bisa acerama ka abâ', sè palèng kowat èngghi panèka napa? Patè. Enga' ka apa? Mon la enga' ka patè, abu ampon, Ma'. Bâ' sèrè sè sombong mon jhâ' la sakejjhâ' la matè, èngghi kan? Èngghi, sèrè sè lebur ka dhunnya, mon jhâ' la kala para' matè. Sèrè sè lebur ka roma dhâng-ghândhâng ghâllu, mon jhâ' la para' matè. Matè, napa sa'-sossa ghâllu polana ta' andi' nèka, ta' andi' nèka, jhâ' la para' matè. Adâ' ta' sossa, ta' sossa polana ta' andi' pan-ponapan, tapè sè èkasossa polana tako' mè' ta' andi' pan-ponapan sè èkasangowa neng samarèna matè. Èngghi napa èngghi? Èngghi, sampèyan polana ghi' ta' teppa'. Napa nya ta' tao neng rassana matè? Coba ngoddhiyaghi sampèyan ka matè. Sakejjhâ' saos, sajjhâm saos, kor pas matè ongghu. Sampèyan nèka, insyaallah, dhing ampon la odi' polè, panèka para jemaah. Ta' ngèngè'è sakalè ko' usaha rèya, usaha rèya. Adâ' ta' patè kenceng, ma'. Pagghun usaha kaangghuy dâ' remma ko' dengla matè. Èngghi sè nomer sèttong kènto. Malaèkat maot. Terros, kan tello kalè ca'èpon ajunan. Èngghi, kan ajunan pon la kè'-sakè'en. Kè' to'ot. Èngghi, bâdâ sè kè' to'ot. Nah, kadhâng sè manjeng la malarat bâdâ. Oh, la para', para' berarti. Hi? Artèna la ngabâlâ, ghânèka sakè', ghânèka la ngabâlâ ka sampèyan. Para', para' bâ'na, Pa', para' bâ'na, Bu'. Èkowa. Èngghi. Coba ngoddhâ'aghi marèna adduwân manjeng, ghi kan? Sèra sè di-budi kadhibi' sè manjeng, ghânèka jân ra'-para'an ghânèka, insyaallah. Ghi, ngoddhâ'aghi, ngoddhâ'aghi nèka, nah. Manjeng sampèyan sèra, sèra sè bidhâ-bidhân kadhibi' ta' dhuli manjeng, insyaallah ghânèka sè ta' para'-para'. Mandhâr-mandhâr lanjhâng omor kabbhi, ghi. Amin, ya rabbal alamin. Wah, sè nomer tello' ponapa kènto? Sè nomer tello', sampèyan kan la bungko', èngghi, jân. Dhâddhi mon bungko', bâdâ sè bungko'. Mon sè bungko' ghânèka jân para'an polè ghânèka, Ma'. Para'an, Bu'. Ngoca' pasanan orèng sè ghi' ta' bungko', mon ko' ghi' ta' bungko' abit ghi' anè. Sè ajhâ' nganang-tennang. Orèng matèna ta' ngantos bungko', tan. Èngghi napa èngghi? Bhender. Wuh, jhâ' rèng ko' ghi' ta' kè'-sakè'an, Ba'. Bânnya' orèng ta' sakè' ghâllu èpacowet, èpacowet bân malaèkat maot, betul? Èngghi, ro-moro ècapo' tabra', ro-moro labu, ro-moro èpeddhâng orèng, ro-moro, nah, bhârâng-sabhârâng, darah tinggi segala macam, temmo matè. Èngghi napa èngghi, bâdâ tadâ'? Èngghi, sampèyan jhâ' nang-tennang, polana sampèyan ghi' sehat, Bu', engko' entara anu dissa' polana para' matèya, èko, ghi kan? Dissa' polana para' matèya engko' entara nyapot. Nyapot napa bhunten mon orèng para' matèya? Nyapot, osa para'. Rèng Islam nèko kodhu salèng sapot. Èngghi napa èngghi? Kèng jhâ' nang-tennang, adhu, tako' masè la para' matèya, la masè para' matèya èko. Jhâ' ngoca' sanèka ka orèng laèn malolo sampèyan, sampèyan curiga dhibi', sènga' engko' mè' para' matè, engko' mè' para' matè. Ngoca' sanèka polè, kawirit mon parlo ghânèka, èngghi. Ca'èpon olama, orèng panèka para jamaah ngènga'è dâ' ka patè panèka minimal è dâlem setiap hari 20 ka. Ènga'è, bârâmpa kalè? 20 kalè. Mon sampèyan nèka enga' ka patè è dâlem setiap abhâjângnga, setiap abhâjâng enga' ka patè, setiap abhâjâng enga' ka patè. Teppa'an sampèyan nèka napa nyamana abhâjâng enga' ka patè, sampè' ka sampèyan nèka marè ngolok salam, enga' polè ka patè. Setiap bâkto sampèyan nèka enga' ka patè pa' kalè, berarti è dâlem lèma' bâkto sampèyan panèka bârâmpa kalè enga' ka patè? 20 ka? 20 kalè, paenga' ka patè. Ghi? Polana mon sampèyan nèka enga' ka patè para jamaah, sampèyan jhân bhâjheng sè lantar ka pangajiân macem panèka, èngghi? Èngghi jhân bhâjheng, sabâb la èghibâ sangon patè ponan. Mon ta' dhi' engko' apa ghâbây sangon patè? Engko' polana iyâ engko' rèng dhi' ta' andi' apa, orèng iyâ apa engko' dhu-budhu enga' engko' rèya, tapè engko' terro apolong bân rèng lem-alem. Dhâddhi sèngko' rèya terro along-polong bân è-kèyaè rowa kèya. Nah, dhâddhi sèngko' dâ' remma polè, alem la ta' alem, mon terro apolong bân rèng alem, dâ' remma palebur ka orèng alem, pasegghut along-polong bân orèng. Alhamdulillah, kaulâ jhâ' asokkor neng kanto panèka para jamaah. Èparèngè kompak pangajiân bân-sabbhân minggu, ghi? Bhender, Allahu Akbar. Bhender. Masya Allah. Kaulâ apangajiân mon sè rutin panèka para jamaah, tadâ' sè bhender. Bân minggu bhâi engko' ghulâ pon la segghut ta' entar, pon. Ghulâ è salem rutinan mingguwân panèka mon entar è dâlem sabulân sakalèyan, anyama bhâjheng ghulâ nèka, pon. Anyama bhâjheng ghulâ nèka, pon. Dhâddhi du'aaghi ghulâ malan madhârâ parèng istiqomah jhughân. Amin. Èngghi. Dhâddhi, mon ghulâ nèka biyasana kompolanna ghân bulânan biyasana, otabâ satengnga bulânan sanèka. Mon samèngguwân panèka, adhu, rang-rang sakalè. Alhamdulillah, neng ka'dinto nèka, mon ta' kèng jâ-rajâna partolonganèpon Allah, tadâ' carètana orèng nèka bân arè lè-ngalè lako hadir malolo. Èngghi. Sampèyan nèka molèn ghi' kana' mungkin kan, sampè' la ra'-para' nèka ghi. Alhamdulillah. Sampèyan mangkèn mungkin sè èkarassa'aghi namong payana malolo, pendhet malolo, lesso malolo sè èkarassa mangkèn. Tapè begitu ghu'-lagghu' dâpa' ka akhèrat, adhu, ternyata enga' rèya ollèna sèngko' rèya sè lako entar bân arè, ma' pojhur engko' ta' tobâng sakalè. Alhamdulillah. Mon sè tobâng jân kasta'an polè, dhu, ma' engko' ghi' tobâng, yâ. Jhâ' sèng ta' tobâng sakalè ko' pas enga' apa engko' rè ollèna dâri Allah, yâ, èngghi. Èngghi ghu'-lagghu' nèka orèng bhâkal ngarassa'aghi kasta kakabbhi, para jamaah. Orèng sè ampon la bânnya' ibadana, anèka kasta polana ghi' korang bânnya' polè. Sè bânnya' napa polè sè tadâ' sakalè? Èngghi. Mon jân sè tadâ' sakalè kassa', adhu, kastan ko' ma' pas ta' abhâjâng sakalè, ko' jhâ' abhâjâng oddhâghi tekka' ghun saarè sakalèyan nèko. Mon kanto kan ghi' ghenna' lèma kalè ghi. Ghenna' laghi, yâ. Alhamdulillah. Dhâddhi mangkèn kanto dhuhur ghi' bâdâ. Èngghi. Sobbhu pagghun. Pagghun bâdâ ghi, yâ? Asar ghi' bâdâ. Alhamdulillah. Nèka bânnya' è lem sabâgiyân tempat, anèka ampon la ta' abhâjâng sakalè, para jamaah. Èngghi, kaulâ ri'-bâri'na panèka entar konjhângan, para jamaah. Dhâddhi sè mangkèn dhân ghulâ nèka ternyata rèng jhâng ta' abhâjâng. Dhâddhi karna acaca orèng ta' abhâjâng, ta' abhâjâng, dhibâ atanya, "Empèyan, anu, ngala' sè bârâmpa kalè bân arè, kan?" "Mon abdhina mon ghi' dhimèn abhâjâng abdhina, Kèyaè. Samangkèn ta' ngangghuy laghi abdhina nèka." Nyaman, ta' todus, ten, Ma'. Jelas nèka kabbhi orèng nèka. Ta' todus, bhunten. Èngghi mon ka Allah, ghu'-lagghu' pagghun todus ngarana. Nèka contona nèka, Ibu nèka, mandhâr èparèng lanjhâng omor Ibu, ghi kan? Amin, ya Rabbal, Masya Allah, ampon la atongkedhân ghi' pagghun hadir. Dhâddhi, empèyan mon ta' kala matè, papadâ bân Ibu nèka, ghi. Ta' kala atongkedhân, mangkat entar ka pangajiân. Enten ka emma', ta' andi' kompoy ngara, ghi kan? Nah. Mon bâdâ kompoy, kompoy patao dhibi', etta saghânèka atengngaghi. Nah, kamma pottrana ghi' atengngaghi ghânèka. Adhu, berrâ' ghânèka, jân mennot, Ibu, nè. Berrâ', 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 Nyi. Duh, dhâr ghi' hat-sehat, Nyaè, ji. Abâ' dhâr ghi' padâ bân Nyaè omor, ghi, amin. Masya Allah, mon ghânèka sè jelas mon la bânnya' ollèna ghânjhârân. Bhâjângnga jelas lebbi bânnya' tèmbhâng bân ghulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Èngghi bânnya'an ghânèka ghi' enjâ' ghulâ bân sampèyan nèka ghi' ngodâ'ân. Ghânèka ampon la seppowan. Dhâddhi bhâjângnga mon pas tertib sabbhân arè lèma kalè. Adhu, bânnya' lebbina tèmbhâng bân ghulâ bân sampèyan. Èngghi napa èngghi? Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampèyan nèka bhâkal takerjhât ghu'-lagghu' ketika sampèyan nèka onèng ka ghânjhârânna orèng along-polongan bân olama macem mangkèn panèka, kan? Along-polongan bân para kèyaè è dhâlem sabbhân-sabbhân arèna panèka. Tacengnga' para jamaah, adhu, adhu, ma' pojhur, ma' pojhur bân sèngko' bân è kèyaè rè terros ghi' èladhinin malolo engko' èngonjhângaghi kèyaè dhissa', ngonjhângaghi kèyaè dhissa', dhâng-kadhâng kèyaè dhibi' sè molang. Adhu, ma' pojhur. Jhâ' sakènga sampèyan nèka ampon la matè, ma' cè' akalangkongnga dâ' kèyaè sè nyeppowèn napa nèka pangajiân molèn ghi' mu'assisèpon sampè' ka samangkèn, cè' kalangkongnga sampèyan. Kèng karana sampèyan ghi' ta' onèng matè ghi kan? Adâ' ta' bherri' apa sakalè ka kèyaè nèka. Èngghi. Sabâb ghi' ta' èkarassa ollèna, ghi' ta' èkarassa. Mon dhing la èkarassa ghu'-lagghu' mangkèn adhu tella, teka sabâ tang lebbi bâgi kabbhi ka kèyaè. Wah, èngghi napa èngghi? Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghu'-lagghu', orèng nèka begitu ampon la matèya. Anèka ampon la katon kabbhi, napa sè ollèna sè èlakonè, ghi' molèna, ghi' awwal sampè' ka para' matèya panèka mala. Onèng kabbhi, ma'. Èkennalè, sabellunna matè ampon la èkennalè kaadâ'. Bahkan, orèng nèka dâpa'a ka sowarghâ napa dâpa'a ka naraka, nèka ampon la èkaonèngè kaadâ' ponan, la katon kaadâ' nèka para jemaah. Sèngghâ orèng dhing la matèya nèka macem-macem. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè pèrot, èngghi napa èngghi? Bâdâ sè ngapo', èngghi napa èngghi? Bâdâ sè pejjâs, èngghi napa èngghi? Bâdâ sè bhunten, èngghi napa èngghi? Bâdâ jhughân sè napa nyamana ngalocor aèng soca, bâdâ sè bhunten, èngghi napa èngghi? Bâdâ sè dâina nèka apello, bâdâ sè bhunten, èngghi napa èngghi? Kèsa dâ-tandhâ para jemaah, mon sampèyan nganalè'è orèng nèka sèdhâ, ternyata neng-enneng è dâina panèka apello, berarti orèng panèka orèng ontong, orèng bhunga. Mon bâdâ orèng panèka matèya, ternyata pasanan aghili aèng socana, berarti nèka orèng ontong. Berarti orèng panèka kombhirâ, dhâddhi haru karsa nangès kèng ghun karana haru, bânnè kèng karana katakotan, bânnè karana haru. Adhu, ma' engko' pasanan andi' enga' rèya, ma' pas andi' enga' rèya engko', ma' pas ollè ghânjhârân enga' rèya, bâlessan enga' rèya. Sanèka para jemaah. Hi, padâ bân sampèyan panèka, dhing ampon la kadâtengan lakèna, lakèna dâteng dâri Malaysia. Èngghi kan? Nah, pas dâteng ro-moro, èngghi kan, nga-tengnga malem jhât teppa' tobu ton sampèyan. Èngghi. Bhunga napa bhunten? Adhu, ma' tobu bâ'ân masè, koca'na ghi' nangès. Nangès ta' nangès? Dâteng dâri Mekkah, èngghi kan? Jhâ' toro' ka Mekkah ghun palèng 40 arè, èngghi kan? Pas dâteng ollè 40 arè, adhu, ta' ghâjâ' sè nangès, èngghi kan? Kassa' bânnè nangès polana sossa, èngghi nèngghi? Adhu, ècapo' polè dhâggi' mon nga' rè ko'. Bhunga napa bhunga? Bhunga, adhu, Mas, sampèyan ta' dâ' remma, Mas, neng è Mekkah ghi, Mas, èngghi, Pak. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Dhâddhi, begitu pun orèng dhing ampon la matè, panèka, ma', bâdâ sè ngalocor aèng, ma'. Bâdâ sè ngalocor aèng mata panèka. Tandhâna orèng panèka orèng bhâghus, orèng ontong. Alhamdulillah. Bâdâ polè nèka, ma', neng èlong nèka. Mon èlong panèka ca'èpon rèng Madhurâ, ma', mergang, artèna, napa nyamana, jembhâr, ma'. Èlong nèka jembhâr abâsna, berarti kassa' tandhâna orèng nèka napa? Ontong, tandhâ orèng panèka alhamdulillah. Bâdâ polè tandhâna orèng panèka jhâ' dhing ampon, napa nyamana, jhâ' orèng panèka orèng sè palang, orèng panèka nalè'èn sèksaan bân samacemma, bâdâ kèya tandhâna, terro onènga sampèyan. Enten ta' èkabâlâ nèka ghi? Polana mon èkabâlâ nèka, Pak, pas ngoca', "Oh iyâ, sabbhânna jhât anu, ro, adul èko, ah." Mon pas sampèyan ghun enga' ka rèng laèn, sementara bân dhibi' ta' èkaèngèn, sampèyan kan bahaya. Jangan-jangan sampèyan pas sara'an polè. Èngghi napa èngghi? Tinggal sè ghânèka bhâi pon, sabâgiyân sè tandhâ bhâghussa, tandhâ ontongnga saos sè èkaandi' sampèyan, èngghi? Èngghi. Para jemaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita panèka mangkèn ngaholèn para seppo, èngghi? Sèra sè holèn nèka, seppona sampèyan kabbhi, kan? Alhamdulillah. Orèng nèka para jemaah, mon terro ghâmpang rejekkèna, jhât osa ngahollaghi bângaseppo. Hi. Orèng ngahollaghi bângaseppo nèka bânnè èkalaèp, èkasoghi. Bâdâ sala sèttong orèng soleh panèka amèmpè neng è kobhurân rajâ panèka, ma', teppa' malem Jum'at nèka kènep neng è kobhurân, ternyata pas ongghâ kabbhi rèng kobhurân panèka, ma'. Anèka è dhâlem mèmpèna. Pas kabbhi panèka andi' rampatan ka kabbhi. Karè sèttong ghun ta' andi' rampatan nèka. Tanya'aghi, "Sampèyan ta' andi' rampatan kadhibi' sampèyan nèka? Dâremma sampèyan nèka?" "Èngghi, mon abdhi nèka ento ta' samè sareng sè laèn. Ka'dhissa' bânnya' pottrana, pottrana aghâbây bhâghus, pottrana nyandhekka'è, pottrana ngahollaghi. Dhâddhi pasanan nya'-bânnya' ollèna ka'dhissa'. Sèng dân kaulâ ta' andi' ana', ana' sèttong bi' kabbhi'na, sala sanèka ta' ghellem aghâbây bhâghus ka kaulâ, ta' perna nyandhekka'è dân kaulâ, mangkèn dhâddhi orèng laèp, dhigghâl mandhâr jân laèp sakalè kowa." Palang ta' palang? Palang ta' palang? Dhâddhi ta' langkong, Kèyaè. Abdhina terro nètèp pessen ka ajunan. Napa ènggi? Manabi ajunan ka'ènto, ponapa nyamèpon, entar dâ' ka tempat ka'dissa' tapangghi bân ana' abdhina ka'ènto nyo'ona padâpa'aghi. Jhâ' abdhina è dâlem kabâdâ'ân mangkèn panèka mellas, Kèyaè, sossa, Kèyaè. Kabâlâ'aghi ka'dissa' ènggi, Kèyaè. Ana' abdhina ka'ènto laèt, ta' andi' pan-ponapan, tinggal malajân laèt sakalè jhân ta' onèng aghâbây bhâghus ka abdhina ka'dissa', Kèyaè. Bânnè kamma ghânèka, biyasana ka'ènto bâdâ neng pèngghirra songay, Kèyaè, koca'na. Oh, ènggi, tinggal. Nèka, wah, Kèyaè nèka samponna ngèdhing dâri sarèna, èsarè ongghu, ternyata bâdâ ongghu orèng panèka. Bâdâ ongghu. Bâ' lerressa sampèyan nèka pottrana Fulan bin Fulan, Kè? Oh, ènggi lerres, Kèyaè. Adhu, empèyan nèka ta' onèng nyandhek ka neng seppo nèka, bhunten, Kèyaè. Ta' onèng anu sampèyan, ngahollaghi sakalè, bhunten. Ta' onèng nyandhek ka sakalè, bhunten. Adhu, nèka bapa'na sampèyan nèka mellas kadhibi', orèng laèn andi' kèrèman, andi' kèrèman, bapa'na sampèyan ta' andi' kèrèman sakalè. Dhâddhi, kassa' mènta kèrèman ka sampèyan nèka, sandhek kaèn sè nèka. Adhu, kadhi napa jhâ' rèng abdhina ta' andi' pan-ponapan ka'ènto, Kèyaè? Bâdâ jhughân abdhina ka'ènto, Kèyaè, manabi ompama abdhina ka'ènto asadhâka ghun bi'-kabi'na aèng. Abdhina ka'ènto, Kèyaè, sè kaandi' satengnga gelas ka'ènto, Kèyaè. Ka'ènto bân abdhina èkasadhâka dâ' ka jhuko' sè bâdâ neng è dâlem songay ka'ènto, èsalèn panèka, ma'. Para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian sè kèyaè panèka amèmpè polè, orèng kobhurân ampon la ongghâ polè kakabbhi, pas orèng sè asalla mellas panèka mangkèn ampon la ta' mellas polè. Alhamdulillah. Èentarèn bân kèyaè èsemma'èn. Sampèyan ma' ta' mellas polè mangkèn, Pak? Èngghi, Kèyaè, alhamdulillah, Kèyaè. Kalangkong sè rajâ bi' ajunan èpadâpa' ka ana' abdhina. Ana' abdhina pas nyandhek kaèn tekka ghun aèng satengnga gelas, tapè ampon ka abdhina ka'ènto bânnya', anu, ka'ènto bânnya' kaontongan nyaman, Kèyaè. Abdhina ampon ta' kecewa polè, abdhina ampon ta' mellas polè, abdhina ta' sossa polè, abdhina ta' ketakutan polè, ampon la, Kèyaè. Kalangkong-kalangkong, Kèyaè. Mon dâ' budi malar mandhâr, ana' abdhina ka'ènto, Kèyaè, dhâddhi orèng sè soghi, Kèyaè. Malè ta' ghun asandhekka kalabân aèng, malè bânnya' ghi' sandhekka'anna, malè abdhina padâ bân sè laèn-sè laèn ka'ènto, Kèyaè. Polana sè laèn kassa', polana bânnya' sandhekka'anna ghi' bânnya' jhughân dâpa'an, Kèyaè. Abdhina jhâ' rèng ghun sakonè' sè èsadhekka'aghi bân ana', jhâ' rèng ta' andi' pan-ponapan. Kèng mon dâ' budi ana' abdhina mandhâr dhâddhi rèng soghi, Kèyaè. Alhamdulillah. Ternyata para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah, samponna sellang beberapa, napa nyamana, beberapa bulan kemudian, kèyaè nèka tapangghi polè bân ana' kassa', ternyata ana' nèka ampon dhâddhi orèng, artèna kadhi ponapa? Bahwa sampèyan ngahollaghi bângaseppo macem mangkèn panèka bânnè èkalaèp, tapè èkasoghi. Sampèyan sè asalla panèka ta' èdu'aaghi kaangghuy soghi, insyaallah bhâkal èdu'aaghi kaangghuy soghi. Mon sampèyan nèka napa nyamana andi' pangorbanan sè rajâ, sampèyan nèka jhân èdu'aaghi soghi. Èngghi. Èngghi polana sè èkaterro bân neng kobhurân nèka malè sadhâkana malè rajâ. Èngghi, bârâmpa sampèyan sadhâka mon tèng la bâdâ holan macem panèka nèka ghi? Nah, iyâ mon sè sakonè' terros sakonè', ghi. Nah, mon sè bânnya', èngghi bhâkal jhân bânnya' kèya. Orèng panèka ta' kèra ca'-ngèca'è Pangèran, kan, ghi, kan? Pangèran ngartè kakabbhi, ghi. Empèyan nèka tekka ampon la asadhâka, napa nyamana, mar-samar, èpangghi bân Allah, ghi. Rang-terrangan iyâ padâ, tadâ' bhidhâna antara rang-terrangan bân èmar-samarraghi. Èngghi napa èngghi? Nèka mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampèyan nèka ngambri barokahèpon orèng-orèng seppo, bângaseppo, bângaseppo, dân kaulâ sareng para ajunan. Tadâ' sè khusus sobung, ghi. Bâdâ, oh, bânnè nèka. Nah? Pak Solot. Oh, èngghi Pak Solot, nèka. Pak Solot. Mon sampèyan andi' ana', ih, ta' osa nyamèn Pak Solot polè. Èngghi. Pak Solot nèka mon rèng kono bagus, èkoca' Pak Solot. Sabâb Solot nèka aslina dâri solat. Èngghi. Dhâddhi insyaallah Pak Solot nèka jhât ahli solat, ya kan. Dhâddhi ngabâng ghâmpang wong ca' Solot, ya kan. Sè dina sampèyan tako' mè' dhâddhi, wah, solet. Sanèka lagi. Mon teppa' ka sè solet nèka ma' teppa' ka naraka tako' ghi. Dhâddhi, Pak, solat nèka, insyaallah orèng ahli solat bân malar mandhâr na' poto-na' potona jhughân dhâddhi orèng sè ahli solat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokah panèka bhâkal aghili dâ' ka orèng sè nyambhung dâ' ka bângaseppo. Èngghi napa èngghi? Sampèyan panèka dhâng-kadhâng para jamaah, usaha nèka ta' ghellem teppa', ya kan? Usaha ajâm rogi, usaha ghentèng ta' paju, usaha nèka ta' hasèl. Malolo ma' malarat, ya, ghi. Empèyan ongghun ta' nyambhung ka bhungka, ma', ghi. Ta' nyambhung ka bhungka. Bângatowan sampèyan nèka bhungka, èngghi napa èngghi? Mon tadâ' bhungka, ta' kèra bâdâ sampèyan, èngghi napa èngghi? Panyambhung ka bhungka, mon ranca' panèka nyambhung ka bhungka, jân rajâ napa bhunten? Jân rajâ napa bhunten? Odi' napa bhunten? Abuwâ napa bhunten? Adâun napa bhunten? Akembhâng napa bhunten? Mon dhing la ta' nyambhung ka bhungka, bâ' abuwâ'â, bâ' adâunna, bâ' akembhângnga, bâ' odi'â, jân abit, jân abit, jân èlop. Èngghi napa èngghi? Jân èlop, jân èlop. Terros empèyan nèka ta' ghellem jân ghi-soghi. Anapa polana ta' nyambhung dâ' ka bhungka? Sambhungngaghi ka bhungka sampèyan nèka. Insyaallah empèyan nèka secara tidak terasa nèka sajân rajâ, jân rajâ, jân rajâ. Bhender ta' katon jâ' jân rajâ. Èngghi napa èngghi? Padâ bân bhungkana pao nè, kan? Empèyan nèka mon ngabâssaghi bhungkana pao, molaè ghi' kènè' kassa' abâssaghi. Sè teppa'na jân rajâ, onèng sampèyan. Nganalè sampèyan teppa'na jân rajâ nyolbu', bâdâ sè tao? Adâ', tapè kenyataannya jân rajâ. Èngghi napa èngghi? Padahal anèka jân rajâ, ternyata abâ' panèka ta' onèng jâ' nèka jân rajâ, jân rajâ. Kèng kenyataannya jân rajâ, jâ' rèng-orèng sè bâdâ neng è anana, neng è dhi'na nèka pon, nèka dhi'na sèra nèka ghi kan? Karna neng è adâ'na nèka pon, è adâ'na. Tapè ta' onèng è bâktona jân nyolbu', jân rajâ, jân rajâ. Ta' onèng, ro-moro temmo bâdâ, temmo bâdâ. Èngghi napa èngghi? Begitupun sampèyan para jemaah, dhing ampon la nyambhung dâ' ka bhungka panèka, ta' èkasangka bân sampèyan kèng terros nyolbu' terros, kan? Lako bâdâ bhâi, pèssèna lako atamba bâdâ, kan? Nah, romana jân bhâghus, èngghi napa èngghi? Sepèdana jân ghântheng, terrosan, jâ' rèng nyambhung para jemaah, èngghi. Mon ta' nyambhung, sampèyan karè sè kerrèngnga. Èngghi napa èngghi? Bâ, mon kèng ghun sepèda motor sampèyan nèka, paghântheng, Pak. Poko'en sampèyan nèka nyambhung dâ' ka bângatowana, nyambhung ka bhungkana. Mon ta' nyambhung ka bhungka, sampèyan nèka, Pak, engko' terro anu dhibi' bhâi kowa. Dinah la ta' entar ka bhungka jâ' ko', terro odi'â dhibi' bâ, kerrèng. Èngghi napa èngghi? Kerrèng, ker-ker. Èngghi napa èngghi? Èngghi, para jemaah. Makana, napa nyamana orèng nèka osa nyambhung, pertama, dâ' ka orèng seppo, èngghi. Yang kedua, dâ' ka mattowa jhughân para jemaah, jâ' lang-cangkolang ka mattowa. Ghun tao ka ana'na mattowa malolo sè pèn-opènèn, mattowana èkamoso. Bâdâ tadâ'? Ghi kassa', kan jân malarat, usahana ta' ghellem lancar, anapa polana amoso bân mattowana? Èngghi napa èngghi? Èngghi, sabâb ponapa nyamana lakè binè panèka ampon la sèttong nyamana, Ma', ampon la menyatu. Èngghi napa èngghi? Menyatu. Berarti karena menyatu, maka bapa'na sè binè jhughân bapa'na bâ'na dhibi'. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi, mon orèng ponapa ampon la akabin, nèka modella jâ' sakènga ramo' kassa' ampon la duwâ' ramo'na sanèka la, Ma'. Mon ramo' sèttong bân ramo' duwâ' nèka, tantona laèn perkembangannya. Mon sè ramo' duwâ' nèka jân ceppet perkembangannya. Èngghi napa èngghi? Èngghi, ramo'na duwâ' pon. Nèka jân ceppet perkembangannya. Tapè mon ghun ramo' sèttong, ghi' bâk abidhân, Ma'. Mon sajân tello', èngghi, maka sajân ceppetan polè. Maka sè nomer tello' sè kodhu èsambhung para jemaah, èngghi panèka orèng seppona panjhennengngan sè ngajhârin aghâma dâ' ka ajunan. Artèna, ghuru panèka jhughân orèng Orèng seppo, "Aba'uka salasatun." Bapa'na sampèyan nèka bânnè pa tello', "Man waladaka," orèng sè ngalahèrraghi sampèyan. Ngghi. Nah, sèra bapa' bân, "Wa man zawwajaka ibnatahu," bân mattowana sampèyan. Nèka jhughân napa? Orèng seppo kodhu èhormat jhughân, kodhu nyambhung jhughân panjhennengngan panèka. "Wa man 'allamaka fiddin," bân orèng sè ngajhârin sampèyan è dhâlem èlmo aghâma, sè ngajhârin èlmo aghâma ka sampèyan nèka ka bapa' panèka. Bahkan, "Wa huwa afdaluhum," sè ngajhârin bâ'ân jârèya, jârèya orèng sè palèng utama, sè palèng utama sè ngajhârin bâ'ân jârèya. Di antara bapa'-bapa' sè macem tello', sè palèng utama èngghi panèka anapa marghâna? Sakènto para jemaah sè moljâ'aghi Allah, nèka bâdâ olama, napa nyamana, èparèksanè. Sampèyan lebbi cinta ka rèng seppona, bapa' napa ka ibu, atau dâ' ka ghuruna sè ngajhârin sampèyan? Èngghi cinta'an ka ghuru, èkowa. Bâ, ma' sakènto? Èngghi, sabâb bapa' bân ibu panèka sè dhâddhi salamedhâ ghulâna neng è dhunnya, sè dhâddhi ontongnga ghulâna neng è dhunnya, sè dhâddhi jembhârrâ dân ghulâ neng è dhunnya. Tapè sè dhâddhi jembhârrâ ghulâ, sè dhâddhi ontongnga ghulâ, sè dhâddhi salamedhâ ghulâ neng akhèrat kaangghuy selama-lamanya, èngghi panèka ghuru. Èngghi napa èngghi? Empèyan tèka ampon la sehat neng è dhunnya panèka, èngghi kan? Sehat ampon, serba mewah, andi' nèka, andi' nèka, andi' nèka, segala macam. Tapè sampèyan panèka dhing la dâpa' ka kobhurân nyamok terros sampèyan, kenceng sampèyan. Dhing dâpa' ka akhèrat sampèyan nèka pas tadâ' napa nyamana ghi, pas tadâ' kaontongan sakalèyan neng è akhèrat, kenceng sampèyan. Ango'an neng è dhunnya tersiksa sekalipun, asalkan neng akhèrat dhâddhi orèng sè ontong, orèng sè, èngghi napa èngghi? Sanèka para jemaah sè moljâ'aghi Allah, sampèyan panèka neng è dhunnya panèka palèng pon la omor 200 taon nèka pon la matè, pon, èngghi kan? Dhâng-kadhâng ta' sampè' 200 taon, 100 taon matè. Èngghi napa èngghi? Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, "A'maru ummati ma bainas sittina was sab'in." Omor-omorra tang ommat rèya ghun antarana 60 taon bân 70 taon. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon mangkèn sampèyan nèka ampon la omor, napa nyamana 50 taon, mon pas omor sampèyan, ajhâl sampèyan nèka ghun 60 taon, berarti karè bârâmpa taon? Bârâmpa? 10 taon. Mon sampèyan nèka ampon la omor 55 taon, karè bârâmpa? Mon sampèyan ampon la omor 60, mangkèn karè bârâmpa? Bilâ rè karè sè matèya? Sakejjhâ' napa sakejjhâ'? Akhèrat panèka, para jemaah, ta' neng ghun napa nyamana bhândhingngaghi bân ghânèka. Sanaossa sampèyan odi' 5000 taon sakalipun neng è dhunnya panèka, tapè tadâ' orèng sampè' 5000 taon. Èngghi napa èngghi? Ompama sampèyan nèka odi' sampè' 5000 taon aghi' sakalipun, nèka laghi' sakejjhâ' ètèmbhâng bân kehidupan akhèrat. Sakejjhâ' para jemaah. Ompamana sampèyan nèka omor sampè', napa nyamana, ètambâi omor sampèyan nèka sampè' 50.000 taon sakalipun, iyâ kan? Nèka tadâ' pan-ponapana ètèmbhâng bân kehidupan akhèrat. Sampè' sampèyan panèka ompamana sampè' andi' omor 1 juta taon sakalipun, tadâ' pan-ponapana manabi ètèmbhâng bân dâ' ka kehidupan. Sakènto para jemaah sè moljâ'aghi Allah, nèka ulama menggambarkan sanèka para jemaah. Nèka kan èssèna bhumè nèka kan èssè napa nèka? Kan beddhi ghi. Beddhi kan? Abu. Èngghi napa èngghi? Nah, bârâmpa bighi' ra-kèra nèka? Ta' onèng mètong sampèyan. Ompamana saperghem ra-kèra bârâmpa mon saperghem? Ta' ngoddhiyâghi sampèyan ghu-ghângghu. Mètong. Enten, èngghi? Mon saperghem kan sampèyan nèka ta' kowat mètong, napa polè sampè' sakampong? Èngghi napa èngghi? Napa polè sampè' sadhisa? Napa polè sampè' sanaghârâ? Napa polè sampè' kebbhun bârâ', sampè' kebbhun tèmorra bhumè panèka? Bânnya' ta' bânnya' beddhi panèka, Ma'? Ompama beddhi panèka èghâbây jhina misalnya. Onèng ka jhina sampèyan? Èghâbây, jhâ' sè tasbih kassa' kan èghâbây, napa nyamana? Tong-bitongan kan? Setiap 100.000 taon, berapa, Bu? Berapa? 100.000 taon. Setiap 100.000 taon, panèka lowang sabighi. Ghi? 100.000 taon polè, èbuwâng sèttong. Bhumè nèka. 100.000 taon polè, buwâng polè sabighi polè. Sè tadâ' saalam dhunnya nèka sampè' ra-kèra bârâmpa taon aghi'? Bârâmpa taon aghi' ra-kèra? Nah, ta' bisa membayangkan, èngghi napa èngghi? Ta' bisa membayangkan, para jamaah sè èmoljâ'aghi Allah. Tapè, sanaossa ghânèka ampon sampè' totok, tadâ' kabbhi sakalèpon, anèka laghi' sakejjhâ' ètèmbhâng bân kahidupan, anapa marghâna kahidupan akhèrat panèka tadâ' di-budina. Mon ghânèka ompamana 100 taon, èpatadâ' sabighi. Tadâ' sabighi. Setiap 100.000 taon, tadâ' sabighi. Kan pagghun tadâ' ghi' di-budina. Èngghi napa èngghi? Berarti ghi' bâdâ bâtessa. Karna ka'dinto maka persiapan kaulâ bân sampèyan kaangghuy dhunnya bân kaangghuy akhèrat kodhu lebbi bânnya' kamma? Kodhu lebbi bânnya' akhèrat. Talqin. Ghi, kaangghuy lebbi kita panèka, napa nyamana, kaangghuy lebbi tauhid, èngghi? Nèka ca'èpon kèyaè panèka èpakon nalqin. Talqin nèka sè biyasa kan la ilaha illallah, èngghi? Afdalu dzikri wa asyrafuhu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malem mandhâr panèka èbhâkta kaangghuy patèngghiyân. Malem mandhâr la ilaha illallah, sampè' dâpa' ka kobhurân. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, korang lebbina nyo'on maaf. Torè terakhir, atobhât kadâ' ghi. Kaulâ bân sampèyan arsa kasta atas sadhâjâ kalakowan-kalakowan dhusa sè ri'-bâri' molaè, èngghi. Kemudian kaangghuy dâ'-budiyâghi kita panèka niyat jherrâ ta' ngolangana polè, èngghi. Nah, pasangan torè sabhârengngan sè hadir mangkèn nèka niyat salèng jung-saporaan sadhâjâ, èngghi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran katsira wa jazilah kami sampaikan, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Acara pada sore hari ini kita tutup dengan pembacaan doa yang dalam hal ini akan dipimpin oleh Yang Mulia Kiai Haji Baisuni Sirait. Kepada beliau, waktu dan tempat kami haturkan. Dan dari kami sebagai pembawa acara, apabila ada kesalahan kekhilafan, kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng du'a sareng hamdan syakirin, hamdan daimin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika, ya Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Allah, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna ya Allah Ramadan. Padâpa'aghi dâ' bulân Ramadan. Korang saarè karè lagghu' padâpa'aghi abdhina sareng jamaah dâ' bulân Ramadan. Pasadhârraghi abdhina untuk alaksana'aghi kawâjibhân sè èparènta ajunan, ya Rabb, sè èparènta sareng Nabbhina ajunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sapora'aghi abdhina, ya Allah, atas dhusa sè kènè' bân sè rajâ, ya Allah. Pasempat-aghi bân kaollèyaghi abdhina neng bulân Ramadan sè bhâkal dâteng kaangghuy ollè panyaporana ajunan, kaangghuy ollè ridhona ajunan, kaangghuy ollè rahmatta ajunan, ya Allah. Sapora'aghi dhusa abdhina bân dhusana orèng seppo duwâ' abdhina bân mattowa duwâ', ya Allah, sè ampon kalèbât bân sè bhâkal dâteng. Sè èkasajjhâ bân sè ta' èkasajjhâ, ya Allah, angèng ajunan, ya Rabb. Abdhina nyo'on along-polong bân jemaah bân para olama arè mangkèn, ya Allah. Nyo'ona ridhona ajunan, ya Allah. Pasèdhâ'aghi abdhina sèdhâ kalabân husnul khatimah. Abdhina nyo'on dâ' ajunan towan roma Pak Sabur sakalowarga bân rèng seppona sadhâjâ. Ngaholè Pak Solot sè bâdâ ampon è alam kobhur, errohna bâdâ è alam barzah. Sapora'aghi Pak Solot, ya Allah. Angkat dârâjhâddhâ, ya Allah. Pasalamettaghi dâri sèksa kobhur, ya Rabb. Dhâddhiyaghi kobhurrâ Pak Solot raudhah min riyadil jannah, ya Allah. Bun-kabbhunnan sowarghâ. Pasalamettaghi dâri jhurâng apoy narakana jahannam dâri ajunan, ya Allah. Sapora'aghi Pak Solot, ya Rabb, almarhum, ya Allah, sè ampon ollè taonan nyabis dâ' ajunan, angkat dârâjhâddhâ, ya Allah. Pasalamettaghi dâri sèksa kobhur, ya Rabb. Manabi ghi' bâdâ dhusana barokana pangajiyân arè mangkèn, sapora'aghi, ya Allah. Angkat dârâjhâddhâ, ya Allah. Kalowargana, na' potona sè bâdâ è alam dhunnya, pabora'aghi omorra. Barokah na' potona, barokah dhunnyana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aè mahsyar arè kompolan panas sanget kaarjhângan. Nyo'on parèng saènoman dâri kollana ajunan. Allah sallallahu, Allah sallallahu, Allah sallallahu, Allah sallallahu. Wa salatullahi taghsya 'adada tahrir suturi Ahmadal Hadi Muhammad sahibal wajhil muniri. Allah, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah. Allah, Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan maqbula. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.